Lokal. Kabayatan ti krisis nga entayo mapaspasaran iti sangalubungan ket addan dagiti wagas tapno iti kasta ket makainot kadagiti natural nga enerhiya akas kuma iti petrolyo ken kuryente. Iti panangipangato ti Ilocos Norte Electric Cooperative iti presyo ti kuryente ket addan dagiti gibat patungpal ti libre apan nakaamo iti pakaipapanal ti solar energy. We are the Union Tech Book Training Provider Incorporated from Barangay 19 Tambidao, Bacara. So we have this training of photovoltaic solar installation. So as of now, get may isang dakkel nga ba naglalo ket increase amin nga magatang lalo ket ti presyo ti gasolina ti kuryente. So our solar installation at ito'y nga mangited ti training kasi to save makatulong iti community to save electricity through solar po. So may sa nga e-commercial concert get free training iti La Union Tech Book. So we have the night class and day class. So you can register to our Facebook page. Imbatad ni Ms. Charmaine anapintas na ito'y awagas tap to irikasta ket maipamamo ti publiko ti usar ti solar energy system kananya dagiti mabalin apakausaran na itataapanawin ti krisis. Segun ken kuana ket open iti amin daytoy apat training da. Amin sir mabalin, wala po siyang age limit, basta resident isuna iti Ilocos Norte po from District 1 and District 2. So why is it important na ag-undergo sa iti training kailangan ma-prefer ka ag-install ti bukod ng system? So sir, kailangan tayo nga ag-training, trainees tayo. So aside from handmet nga amin sir, get at the skills na ken at the knowledge na. So adaping amin anati solar mi nga connected so na iti electrical. So kailangan tayo met masursuro kasi di nga rod. Aside from delikado no patpatangan tayo ti ag-wirings. So kailangan tayo talaga ag-training sir. Inayon na asaan na malabid nga iti umadin na panawen ket solar panelin iti pagadawan ti kuryente isu akasapulan ang maadalan dagiti tao iti daytoy. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.